Aize a gu lu pakna peu de ni, meu, mei pa la. Ui za meu ramme ze kau kam ni gu da ni. Ai ntham ramme. Ze lu kahaki. Hebau kau, hepaube lu za. Hepaube lu gat loi lu ka ni. Damai teiliabe gu lu raipeu da, ai pakenabe peu da, laksiap ziegene lu du, tendi a nang di de ni. Herambi na mi bungpui tak tei nggeu lak nzei dai chibe ziegene ambe lu du tendi a kenang de ni. Aize, tezi, tezi cheu cheupeu da. Hebau kau. Ui la mei merei, lu du kau kam de ni. Meu ze. Kau miam da, tingruibe nen ze mai. Aipau ze, aipau lu ze. Meri du tew ze ra kua. Aige kampi bang, panganchi bang, airamme du la. Airamme rangchi bang ram de ni. Zazi rangchi tei kaksangpeu rangchi bang. Aize lu neipat kaibe megau. Aize lu gat loi lube ram da. Mai lu gat da. Lum pia ma. Tingnai che du nggabe ge ni. Aide kahaki de ni. Aide gu kahaki da. Aigene tepat zaine. Aige du gineu ramme lamui ni. Achi tukchi ramme. Ne kahaki, hebau kahabi ge. Siabi di de ni. Ngai la kau ra hangge. Chi ne pi ni. Lang hangge gili kie gai da ni. Paube gi lang a da. Tukchi. Mane ramme ni. Sali. A gu taipui. Hei. Hei. Te lu ta a. Te lu ta a. Ha? Te lu ta la. Ai, timrang chikiak ramme ling a tei pa kai lu ling mak ke, karune ni ring pa dai kam ni gu ni. Pung pa kai lu ling lak lak ke. Aize meu gat loi di kram da. Namai gat ramme. Aize namai gat pe ni. Aidu rangchi bang rei. Ntam ramme kane tew kam da. Helu ngoi mi ngau sia se. Ngoi lei na comment tew su haimena. Nang ne gu comment kia ge mesi du ring da. Ngoi sa ni, deirei tingmau bei gen mai a. Nzai tingchi chi mak bei ge mesi ring sang. Bei bang ramme. O, lu ge tingmung kai himreu ngau ngau leu mi. Meu cheu i mak kai ni. Meu bui pi ne nangnui du, nangnui ram gu nai tei kedai ne. Mesia ring helu tewbe du, mata ne tew ai lang zang e. Laksia ga lu le tendi kenang da. Lu tendi mana tak tew ra hang ze. Ngau da, ngkim kim na chai tau da ze. Aipau kahaki, pamui la la, cheina. Ze leu siam piam a. Riambi di leu se du. Makum na, tew tau da, pau lu ze. Pau lu du ze sau pa kai da. Kachibe makum na, biu. Nai kum a lu a gu tendi bi di da, leu se du. Makum na aisua tew nchei bi ra hang tew da. Aipau a gu channel mang ning dau sa chu dai. Vlogging channel hangge tew a kada leu se du. Nangnui ne, ndaigum YouTube le kami video edit tew ra mi a gu ramme ketei laube ziegene. Chigum ram du ketei da, mix channel cheu da vlogging du tew. Aipau ramme vlogging video ram du kai u. Ne mâ kaketeibe video ramme. Marasam ram du dam u. Deirei ngkau kau wangchang mei a gum ram du dam du ta bam u. Haimena channel ze pi gai ba da. Ngkia, ngkia ra da channel ge. Aize da namai gu video a pi ai beibe ziegene haimena dum sui da.